السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله، أما بعد. Sadhâjâ para kèyaè, para masyayikh, sadhâjâ ghuru ngajhi sè abdhina amolja'aghi. Tokoh masyarakat, Pak Kades, sareng sadhâjâ pejabat, pejabat dhisa, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi. Tan-tarètan undangan sè jhâu otabâ sè semma', sè abdhina sadhâjâna amolja'aghi. Alhamdulillah, è ghulâ samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bisa apangghi ka'dinto. Niyatèpon paso'onan dâ' ka Allah, ampon lastarè jagat Muhammad Fajri sareng sè binè' Siti Nur Halimah. Moghâ-moghâ akadhâèpon èpadhâddhiyâ akad sè barokah, langgeng è dhunnya sampè' akhèrat. Amin ya rabbal alamin. Abdhina èondhâng ka ka'dinto, majheng pon komentar kolom. Panjhennengngan majheng kolom. Ya, kolom. Atanya kaulâ ka rumah, ma' sangsè undangan. Ayo, anu, tinggal ajunan lè abdi di ka'dinto. Lè abdi. Èngghi ta' ponapa, mungkin sè Pak Somoren sekarang. Iya, Pak. Ta' ponapa, sè penting sohibul hajat nèka. Tèmbhâng ngènga'è troto, Kak. Abdhi lonjhâr nganggo troto. Troto bârâsane. Kita Vespa. Lonjhâr nganggo troto. Kita Vespa, kan bâdâ sobbhu. Bâdâ sholat berangkat. Dâpa' ka ka'dissa' troto èpakè. Rèng-orèng nèka sè nyonjhâng ta' mangkat ka monjhâng, entar ngarè. Dhâddhi panggilan pertama entar ngarè. Sè akompol pol 10. Pol 10. Dhâddhi panggilan undangan pertama nèka entar ngarè, ghi' makanè sarè. Pas buru berangkat monjhâng. Monjhâng. Sampè' tuan rumah nèka mangkèn. Ala Amerika, pal-pal, 12 kalè manggil. Otabâ 17 kalè kaulâ ta' mèttong. Enga' sè bâgi emosi, tuan rumah. Torè, torè, tantu dia kompon. Karena kiai almarhum sè dâri Berbingin ampon. Karena kiai nempolan kè almarhum. Jadi ta' ganggu nempo. Ta' gangguan, ya. Ya, onjhângan kok, kok sè kompol, kok sè kompol. Acara walimah ka'dinto. Nèka pon èkarèna, pon èkabitong, pon èmusyawarahaghi. Bânnè pon sabulân dulu. Kadhâng rembhâghân nèka 3 bulân otabâ bâdâ sè sataon. Bâdâ sè sataon. Nèka pon èkarèna bârâmpa sè nyonjhângnga tatangghâ bârâmpa. Oh, kok nyonjhângnga tatangghâ 200. Nyonjhângnga sè jhâu 100. Berkat aghâbây bârâmpa jhâjhâna apa'an. Lah nèka pon èkarembhâk. Ngatorna kèyaè dâri dimma? Ampon ta' hadir kan bisa, kan? Nèka. Niyat kaulâ bân sampèyan nèka mabunga sahibul hajat. Ya, napa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Man adkhala ala qalbi akhihi sururan, fa khalaqallahu dzalika surur bi sab'ina alfi malakin yastaghfiruna lahu ila yaumil qiyamah," aw kama qala. Ya, beliau ada bukti, Kanjeng Nabi. Sapa-sapa orèng mabhunga tarètanna otabâ tatangghâna, kennalna. Mabhunga èonjhâng sampèyan hadir ka ka'dinto, kabhunga'an sampèyan nèka sè èatorraghi ka sahibul hajat, ampon èghântè'è malaèkat bân Ghustè Allah, bârâmpa bânnya'an malaèkat? 70.000. Èpakon dâ' remma malaèkat sè 70.000 ka'dinto, èpakon nyo'on sapora ka Allah, dhusana sampèyan malè èsapora. Dhâddhi, hadir undangan nèka mabhunga ka sahibul hajat nèka dhâddhi sot-kosot ka dhusana kaulâ bân sampèyan. Dhâddhi ta' parcoma. Ta' parcoma, Pak, hadir nèka. Bânnè ghun undangan malolo. Tatangghâ matoron ghentèng abâ' nolongè. Ta' bisa nolongè mèlè ghulâ lu-ghilâ, èatorraghi ka tatangghâ nèka, saporana engko' ta' bisa nolongè, engko' andi' langkong, engko' pèra' bisa nyumbang arèya. Ghulâ lu-ghilâ, Pak, nèka. Lah, nèka ampon dhâddhi bhunga ka tatangghâ, sampèyan bhâkal èsapora dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè dhâddhi pamimpin jhughân sè ka'dinto mon mabhunga ka ra'yat, ta' bârâmpa ghânjhârânna. Sè dhâddhi tokoh masyarakat sè ka'dinto jhughân mabhunga ka tatangghâ, ta' bârâmpa ghânjhârânna. Nèka ghi' ta' ana' mabhunga ka rèng towa. Lah, kadhi samangkèn nèka du'aaghi komantan sè kaduwâ, mandhâr mabhunga adâ' ka rèng seppona. Amin ya rabbal. Neng è walimah ka'dinto resepsi bâdâ duwâ'. Ghi' è zamanna Kanjeng Nabi, ghi' sampè' ka mangkèn nèka bâdâ duwâ' para hadirin manabi resepsi nèka. Bâdâ walimatul aqdi, bâdâ walimatul ursi. Bâdâ walimah akadan, bâdâ walimah pakabinan. Ka'dinto samangkèn. La walimatul aqdi ka'dinto ghi' è zamanna Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ghi' è zamanna Kanjeng Nabi, akadan ka'dinto para hadirin. Kanjeng Nabi ka'dinto makabin Sayyidina Ali dâ' ka pottrana sè anyama Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Sayyidah Fatimah nèka èakad sareng Sayyidina Ali, Kanjeng Nabi ngakadi. Dan sè kodhu ngakad nèka jhâ' rèng seppona sè binè', mon ta' mampu, atorraghi ka Pak Mudin otabâ ka kèyaè. Lah, sabellun Sayyidina Ali nèka èakad, èparèngè mau'izah kadhi, "Eh, Ali, bâ'na mon abinè kodhu dâ' iyâ, kodhu tanggung jawab. Bâ'na mon akaluwarga, kodhu sambi kaluwargana bâ'na bân ana'na ghu'-lagghu' bâ'na ana' sambi sakèrana semma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâ'na èwâjibaghi ka bâ'na, bâ'na sebagai orèng lakè' kodhu aberri' nafkah, aberri' bâlân." Lah, ka'dinto, mangkana sabellun akad nikah, sabellun akad nikah, èsonnataghi bâdâ khutbah nikah. Ya kan, sabellun akad, èkhotbah, ya kan, pamitan. Kodhu saka'dinto, saka'dinto, saka'dinto. Marè, iki. Pas Kanjeng Nabi nèka ngonjhâng walimatul ursi. Lah, walimatul ursi ka'dinto bhidhâ bân samangkèn. Ghi' è zamanna Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ka'dinto manabi ngonjhâng kan lambâ' sobung sorang. Sayyidina Ali bân Sayyidah Fatimah nèka èpalongghu, èpatoju' è ambèrra Kanjeng Nabi è dâlemma. Pas sè èonjhâng dâ' remma, bâdâ orèng lèbât nèka pas èyatorè longghu bân Kanjeng Nabi. Ngèrèng-ngèrèng, Pak, nyo'on du'aaghi. Ngèrèng sahabat nyo'on du'aaghi abdhina makabin ana' samangkèn bâdâ è compo'. Ngèrèng ajunan èyatorra ka compo' abdhina awalimah. Dhâddhi sè lèbât nèka èyatorè longghu. Nèka ghi' è zaman nèka. Èpamaso' ka lo' 10, Pak. Sahabat nèka èpamaso' ka lo' 10. Anapa èpamaso' ka lo' 10? Polana dhâri sempit dhâlemma Kanjeng Nabi. Kènè' dhâlemma Kanjeng Nabi. Bâdâ sè adhâbu okoranna nèka 4 meter kalè 3 meter. Bâdâ sè adhâbu saka'dinto. Oh, mon ommat iki, bro, terro ommat iki. Iki atingkat tello', atingkat empat, iki. Lah, ka'dinto maso' ka lo' 10 pas adu'aaghi. Dâ' remma du'ana mon kakomantan, "Barakallahu lak wa baraka alaika wa jama'akuma fi khair." Masya Allah. Dhâr berkata ajunan, dhâr èberka'na ajunan, ajunan dhâr èpaporong dâlem kabhâghusân bân barokah è dhunnya sampè' akhèr. Nèka Madhurâ. Èpamaso' ghâllu 10. Lah, Sayyidina Ali è bâkto marè èdu'aaghi, nèka Sayyidina Ali pas apidato. Dâ' remma pidato amau'izah pertanggungjawaban. Insya Allah, abdhina sebagai kamantan lakè' bhâkal tanggung jawab ka nè'-binè' abdhina. Bhâkal èsambi binè abdhina, mon andi' ana' ghu'-lagghu' bhâkal èsambi èpasemma' dâ' ka Allah. Kodhuna mon ngèrèng lampana Kanjeng Nabi, mangkèn nèka sè apidato kodhu kamantan lakè', Pak. Jhâ' sakènga ngèrèng lampana Kanjeng Nabi. Sè apidato nèka bhâjuna Fajri. Tapè kok bisa Fajri soro apidato? Toh? Abdhina onjhângan è Kalisat. Onjhângan è Kalisat. Marè dhuhur aja. Bapak Yai Nabi komentar kena salam. Ollè pertengahan Yai Nabi pas geblak komentar. Semaput. Oh, sial, kabbhi arapa ma' semaput, Cak? Oh, coba corona, corona. Corona, corona, corona. Ya, sambi ka dâlem, èraopè pas èberri' balsem sadar, jâgâ. Duh, arapa, Cong, ma' semaput, ma' èkarebbhung. Mola ta' beccè' ya bân sè binè', bhunten. Alhamdulillah, abdhina hasil, ma' ta' onèng hasèlla, ma'. Alhamdulillah, abdhina hasil. Arapa bâ'na ma' ghâr-ghâblak ka Pak Yai Nabi? Pola bâ'na khusyuk, bhunten. Arapa, Cong? Marè dhuhur. Abdhina malem madâpa' ka compo'na mattowa ka'dinto, sampè' samangkèn ghi' ta' èberri' ngakan bân mattowa. Dhâddhi lapar. Dhâddhi pangakan bhâi Fajri mangkèn tako' ghâblak, Pak. Lah, marè adu'aaghi sahabat sè lo' 10 nèka, "Barakallahu lak wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin." Èpadhâdhâr pas molè. Nah, mangkèn ngghi. Marè èdhâ' nèko. Ngghi jhâ' dhâr molè, Pak, ngghi jhâ' èdhâ'. Lah, kènto jhâ' anapa ma' kodhu adhâ'âr walimah? Walimah nèka artèna jhâ' at-ta'am, dhâ'âr. Dhâ'âr. Lah, mala mon bâdâ sè apowasa è arè mangkèn, apowasa sonnat, lah nèka pokokna mungkin lebbi arajâ'ân ghânjhârânna adhâ'âr, dhâ'ârân walimah. Ghi' lebbi arajâ'ân ghânjhârân adhâ'âr, dhâ'ârân walimah. Tapè sènga', dhâ'ârân walimah sè asalla sonnat bhâkal dhâddhi dhâ'ârân sè ta' saè manabi neng è walimah ka'dinto, dhâ' napa dhâbuna Nabi? "Syarrut ta'amil walimah alladzi tud'a fihal aghniya wa tutraku fihal fuqara." Dhâ'ârân walimah sè asalla dhâddhi dhâ'ârân sonnat, mon èdhâ'âr ollè ghânjhârân, nèka, ollè ghânjhârân, bisa dhâddhi dhâ'ârân sè palèng jhubâ', mon è walimah ka'dinto, sè èonjhâng èpèlè, èkala'aghi sogina, sè ta' andi' ta' èonjhâng. Mangkana ngonjhâng walimah nèka jhâ' pèlè. Nèka. Parata sadhâjâ, terutama tatangghâ. Bilâ ghulâ matè bân sampèyan nèka, sè dâteng ghâdhâ' nèka, rèng jhâu napa tatangghâ? Tatangghâ. Mangkana pabhâghus ka tatangghâ. Nèka katarètan. Terutama dâ' ka ghuru langghâ. Ghuru langghâna. Mon abit ajunan nyabis dâ' ka ghuru langghâna, ajhâng-onjhâng, jhâ' cokop dinah solat. Sabâ' dinah nyegghâ. Bâca entar tamoy cabisi. Abdhina atorna ajunan, lè marèyaghi abdhina makabina ana'. Sanèka. Kènto ka ghuru langghâna, kodhu pata'zim, kodhu hormat. Napa polè? Na'udzubillah, pas pèra' èpessengngaghi, kabâlâ ka Pak Guru, arè Selasa sè dâteng soro ka roma, aku lagghu kol 7. Iku, wah. Masa' tata krama sè saè èsen-pessengngaghi. Toju' pas èpa' ka ghuru langghâna, ngatorna ajunan, lè marèyaghi abdhina makabina ana', ajunan èatorna lagghu. Dhâddhi mangkè abâ'na la mondhuk ka jhâuna, mondhuk ka pesantren sè rajâ, tapè jhâ' sampè' Sampay dâ' ka ghuru langghâr. Oh, pasèra polè sè kodhu èhormat? Orèng seppo. Nah, nèka orèng seppo, para hadirin nèka. Nah, orèng seppo ka'dinto kodhu hormat, pong-pong ghi' bâdâ orèng towa kaulâ bân sampèyan sè bâdâ èngghi. Dan nèka ngèrèng kaulâ bân sampèyan hormat ka rèng towa, patakzim ka rèng towa, toro' dhâbuna, asalkan jhâ' sampè' atoro' ka pakonan sè makon dâ' ka maksiat. Pasèra polè? Ka mattowa. Nèka. Lè mattowa nèka para hadirin nèka. Sè palèng rèpot ka'dinto kaulâ bân sampèyan nèka bilâ apolong bân mattowa. Adhu, naku cè' ajâgâna tata krama nèka. Mon ghi' lu-ghâllu saè, kadhâng ampon bilâ andi' ana' duwâ', pas mator ka mattowana, cè' nyamana bhâsana, Pak. Ta' langkong ka'dinto, Ma', yâ. Anapa, Cong? Abdhina sè dumalem berangkat ka Wali Songo. Èngghi, Cong. Dâ' apa, Cong? Kompoyya ka'dinto èpatoro'a ka ajunan. Dâ' èsami. Mattowana èpatoro'è kompoy. Bhidhâ nèka. Bângkè, Cong, jhâ' nèka kompoy bulâ, dâ'. Dina bulâ sè ajâgâ, jhâ' mattowa. Pas mator polè, kadhu kalèna ma' cangkola. Napa, Cong? Matoro'a sapè ngarè'aghi. Lha, èpatoro'è sapè. Bângkè mon jhâ' mattowa dâ' remma polè. Katello kalè ka'dinto ma' cangkola. Napa, Cong? Anu, calathong ngabuwângaghi, kowa. Lha, bâjâna dâ'. Sè saè ka'dinto sampèyan malè rebbhâ, sè cokop samènggu, pas dina èngghi, otabâ pasra'aghi ka tatangghâ, mènta tolong, otabâ majâro, jhâ' sampè' masra'aghi marèpot ka mattowa. Dâ' remma padâ, Pak, ka Wali Songo. Arèya manto sè ta' patè saè, palèng èko. Ya, mangkana sadhâjâ nèka manabi neng masyarakat, sobung laèn sè berharga, sobung laèn angèng akhlak sè saè. Kanjeng Nabi saos neng Al-Qur'an, para hadirin, Kanjeng Nabi. Neng Al-Qur'an, masa èsebbhut Kanjeng Nabi nèka ghântheng? Nabi Yusuf sè ghântheng masa èsebbhut, "Inna Yusufa jamilun," Nabi Yusuf ghântheng. Adhu. Sè èsebbhut dâ' remma, "Wa innaka la'ala khuluqin adzim." Ajunan Kanjeng Nabi orèng sè andi' akhlak sè saè. Pasoghi'è orèng. Paghânthengngè orèng. Pangkatta tèngghi, tapè ta' andi' akhlak, èharghâi napa bhunten? Adâ' ta' èharghâi. Paalemma orèng, tapè ta' andi' tata krama, adâ' tadâ' règhâ, tadâ' règhâ. Mangkana du'aaghi. Rahmatan sè kaduwâ nèka du'aaghi. Dan kaulâ nyo'on bân sampèyan dâ' ka Allah, moghâ-moghâ komatan sè kaduwâ èrejhekkèna tata krama sè tata. Kaulâ bân sampèyan jhughân, na' poto sadhâjâ mandhâr èrejhekkèna akhlak sè tamba saè, mongguna Allah. Mongguna Allah. Bân na' poto, ghi, nyo'on dâ' ka Ghustè Allah. Lagghu' komatan nèka, dâri paceppetta, dâri paceppetta ngaghungna toronan, kaulâ bân sampèyan andi' ana', andi' poto, mandhâr èrejhekkèna akhlak sè saè. Saka'dinto pamator, nyo'ona sapora, bân kacamporangan pamator, nyo'ona sapora sè cè' rajâna, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.